parlok. Gitu ki baju kesalnya nakapor siya kapor. Kapang kwa panong sa panganig terus ngap sa nganiyay. Gitu ki baju yus ngayon yakan ni kacimruay. Taray pahay yus ngayon yakin juga. Mas ngutong sa panganig kacimruay. To kanay kacimruay kalong siya kapakta. Yaka masim juga copi. Kala airu kabar penjauh man epi. Ladapi pilih jemur sepang kanai jengruai. Kanai jengruai kalong tukanu ngamla banang mau. Bikin mau. Ya kanai jengruai kumbang tarai mau. Lihat tahu ya kanai jengruai. Radai arlis rumbai itu ibalaklan mensua. Mau. Itu ibalaklan mau mensua. Piti bikin mau. Ya kasur. Jogi arlis rumbai. Kalong kapan penlung ya ka download kontam ya ka mesin cunga copi juru ya ini samlah ibalah ruaya kene jirwaru sin rimru kasur kacu juru habang ape ya ini ibalah timnya kene jirwai ilong sisa ibatipit mo pantem Itna siya. Ya ini berarti banting yang di jengruai. Itu gibayos na yang di jengruai. Kani jengruai kalaban perkelaya pi. Nah, nakajeng sniw siya kajengha. Pitip maleng ka. Gigidin kani kajengruai. Kilong siya ibadai sapang kacing juga copi lalu berpencak umat jepi nakapor sa kapor lalapi benda jemur sapang tanggung ta perlok tu ya ngap tu ya pej hadu bakut kani video atus ngabro ya gini kintin jong ini ibalarwai kumjuru ibala tahu ya gini jirwai mo terus ngap tu kan mau tu play jimur sapang kani jirwai mo kalaru man kelai pi mo hakacing jung pi nakacing sim sakacing ba ngangai ladapis ngap nakadonut kala penjang mai api kacing jopi tetang ta perlok sngewa ya like but share subscribe ila roban komen sepang kan ej mo mas ngukna ini joroi ngamla klemda lekum ni mo ngamla klemda kren sepang kan ej joroi klaro kan semsep ya channel jong iti balarwai iti samla grup jirwai simsim grup jirwai simsim tetang ta bre un kerkuya pi kibalas ngan ini jirwai kum juru kibakersan nga to bre un kerkuya pi kacing jupi nakamen pinjo kamet kapukal bakya kacing jupi malakas ni mo tetang muta kubesbon baik kadang lagi pon isni hak pertai wayo ikan ni emjing ma kad once nyawer ai di brudasep ai doi thok i chukar awaro wada jet na pra
Mendapatkan asamen wam yo im cerita yang ochamitre jisutokin moyangan yang ochamitre